W niedzielne południe tłumy mieszkańców przyszły posłuchać koncertu słupskiej Sinfoniety pod dyrekcją Macieja Banachowskiego. Obok muzyków wystąpili również słupscy wokaliści, którzy zaśpiewali piosenki zarówno polskich, jak i światowych wykonawców. Publiczność usłyszała największe przeboje z repertuaru m.in. Ordonki, Ewy Demarczyk, Zbigniewa Wodeckiego i Skaldów. Były też zagraniczne przeboje Whitney Houston i Michaela Jacksona. Drgnęły Madonny i orszak stukonny. Ruszę z kopytami, gają krąga glecy, siwy grzywki, lambrykliny, siodoki i gorejące wzory, brykwie cisto laurkowe, a w każdej bryce vis-a-vis Madonna i Madonna. I nieodmiennej pozie tkwi od dziecka odchylona. Białe konie bryka, czarne konie bryka, rudy konie bryka. To był już ostatni koncert w ramach Garden Party u Karola. W wakacyjnym cyklu publiczność usłyszała przeboje w wykonaniu słupskiej filharmonii. Wystąpiły też zespoły folkowe i rockowe. Zagrali lokalni muzycy i goście z całego kraju. Cykl koncertów odbył się dzięki mieszkańcom, którzy przeznaczyli na to wydarzenie pieniądze z budżetu obywatelskiego. Życiu bliska będziesz zawsze ty, tylko ty. Pocałunki twoje, uściski ty, zawsze ty. Ty masz takie dobre serce, umiesz tak pocieszać mnie, kiedy w smutku czy rozterce.